Ingdeng thom kebra ke thom East Zone Junior Athletics Championship surihini rank ko here hinia long nong e kachepalong du na tumaphan kangthum karni. Karbi Anglong Garo Union ningkan thom kebra nar kep ke chokar nikatalon pon. Hamrenong supielong BJP SMC pen join extended amai kangni. Kardom pinya da Abirta long pen nilisang pe marvelous rong parpi nonarjik tha Abirta ang ton pen. Ajada sai le claim ta ik oke pran misenangji. I oke pran ke mesenji aphan pute ke pathu hienta eson. Ke pathu ke thek serpen ale kilongatum ilitumalong penangan abang phubang phiatum nang bat bom tanglo. Nasonsi national lang deng ke pathu long pen jongsi chipahai dun thek pulote Boregang hoy joy ke pentame ikipiji aphan our saido. Lasonsi asamalong nong nam kache thangklong himadas nayan muni saikiatum setame ke pathu ke thek pensi ali DSP aboreng ang hoy chudeng long lo. Kidamtang chiti ni phai kepen krihinier nian Bihar State Patna long kapadopon ingdeng thom kebra ke thom East Zone Junior Athletics Championship surihini rank ko rahinia long Dipu Athletics Academy pen gold medalist sang pipo khila ing tipi lapen ari sang hotum ke japon lin pen bang ke thom Karbi Anglong ari soi jagatum chepate dunsi medal chepalong dun rinti bang solong Pramod Hakjar javelin throw bronze medal sangmir teron pi 3000 meter race bronze medal lapen Lakshmi bepiatum nong e chepalong dunsi Karbi Anglong aphan nong mewan pilo bang so ingdeng thom kebra ke thom East Zone Junior Athletics Championship surihini rank ko rahinia long medalist chepalong duna tumaphan kedamtang chiti ni phai kre player ni Dipu Athletics Academy mate gold medalist sang pipo khilaing tipi lapen ari sang ho tumpen bang ke thoma tumaphan kangthum karni lapen karchopon alang li tumpen bang so ke pathua longan kapale dun theka pot gold medalist sang pipo khilaing tipi sikaring hi tumaphan kachoro pajir pot i coachman ke miss khilaing tipi apen sikaring hi no समय itu sing honam nem puklane tuman practice hard ajanya ani flow mane ke thana joini kisung du dai lahalom sinangera joini to indunno lapen laan so se angsong ang dengan kapathu dun thujia phan sitame ning ke hang lapen kachisik pon alam the pherang ke thengnu nang pachini dun Lagna long National Center of Excellence Hadak Sai long Sport Authority for India adimo ni selection pidal long tang April long ni selection long dun nakenta lapen ni 7 days ba 1 week ang bon hadak jampo lapen hadak anse practice ra anse mane ka body un kan sob kadang long wat mane machines kan lo nanda ke mesan da practice ko lapen anse mane effort so dai po ni timing ke improve khani ansi ang de non ni dak national junior is zonal medal on chara kas mini ansi practice ni national ba international level on medal ban khan bo ipo kebang jilangar ni la ansu se kang tu yang deng pale dunji aphan lapen Karbi Anglong aphan nong me ke ban thulong ji aphan bor ipon thu po lapen non no we mi athletic aning ke hangatum hong nang bar pen chepate dunte mesen po puta pukhila ing tipi pen pachini Pachua bang ini hang ni bot ma ajar kam mek nai tamel tum help bang kenisen ke nang so tum ka charli puno jar puno ayo ga plan me te tum society tame po tum society me sano bate tum state a district mane majat tame tum I help bang me san te ke plan ke dam banda me san ji ape non bang ke sport policy bang me ko tum national game no se tum medal bang no pate tum ke sakuri bang matha nang non bang nang klang bom na ja himadas tame dolo apen non heta me commonwealth game tame nayon mani tame alang li tame non DSP yang hoy sepi pono lasi mane klang dak lo lason tak thang sini bitame lason lo lasi kado ben da bang pen la sport pathu pen tame itum fitness mesenji la pen sakuria barsa tame mesen cheplong ipansi kado beta aprang nang chejori nang news report Karbi Anglong live Nijang Karbi Anglong arlo bithungreng thama constituency Indira Nagar pathu aklamalong Karbi Anglong Garo Union ningkan thom kebra nar kep ke chok amhang ke thekar ni mesen pen katalon pon Karbi Anglong Garo Union mate thihek pen KAGU ningkan thom kebra nar kep ke chok katalon pon amailong KA
GU amai phu Martin Marak lapen claim rapet Peter Mrong Sangma lapen ari sang ho tumpen kachipatir pi ponsi Arnisia Pharman mai dosi Swarlo tumaphan football kapathu pen kedanglok kilun ke kanajai mekhai hoi sitame paman ponsi ke haya tum anaphan mesena nong e sikponno Mai chengchia ko Martin Marak pen Jalin ponsi Purimal Sangmari deng pen KAGU alama pangjar ponsi mai cheng ponlo KAGU mai phu Martin Marak pen kachari pon amai long ki ongdung arada tumpen mai long chetong dusi RD dojot pen ki dupon amai ahut KAACS GSU KAGSS KAGU asong along abarim claim bang phubang phe tum anaphan bang so amai long pen karchup pon padosi abarim kija tanga tumpen non kacheja pon boma tumang bong kachingwai pon tame padosi mesen abidi sore hai hoi alam the chithan chimum pon KAGU ningkan thom ke branar kep ke chok katalon pon amai long KAGU asong amhang ke pat hekvek abang photum aning arong alam thepen pherang ke thingno ke than pon alam the arjusina contribution of the cover the here ami in scholarship at Indian policy ami whole part Indian bana hai ami policy our minister welcome for ami for goes to here ami welcome policy প্রথমে পুট করেছিলেন first annual conference আমি সাতলাও পাতিছি ইয়াৰ পিছতে ডিপু ক্লাব কৰিলোঁ ডিপু ইউনিভাৰ্চিটি দেম দশমক অঞ্চলত কৰিলোঁ সেই অলপ ব্যায়ামতে কৰি আহিলোঁ ট্ৰেইনিং যাতে এই কালচাৰেল ছ'চাইটিটো ট্ৰেইনিং যাতে জন্ম দিছে এই খাদ্যাং গাৰো ইউনিয়নৰ কালচাৰ এইটো কিমান চনত জন্ম দিছে 1996 আমাৰ খাদ্যাং গাৰো ইউনিয়ন জন্ম হৈছে 1984 14 ছেপ্টেম্বৰ কিন্তু কালচাৰেল ছ'চাইটি জন্ম হৈছে 1996 Lapen KAGU mai phupen pherang ke thengno ke than pon thu ke garo Bangala festival apharman aphan mai phu Sajendro Sangma lapen chunbang Roneswar Sangma tuma phansi arpu pek ponlo lapen labang so mai ke pachun ponji aphan Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang akera pen a joksi nilitum bangso mai tame mesen pen pachun ponlong lo pusi pherang ke pen karjo hut nang thandun আমাৰ এই মানে ফাউণ্ডেশ্যন গ্ৰ'থ যোৱা মানে মাহে মানে আমাৰ কিবা আছিলে তো গাৰো ওৱানগালা পেচবি গাৰো কালচাৰৰ তেখেতে মানে কাম শেষ হোৱাৰ কাৰণে তেখেতে মানে ৰিজাইন কৰিছে ডিজল্ভ কৰিছে ডিজল্ভ কৰাৰ পিছত আজি আমি হাউচত মানে স্পেচিয়েলি আমি মানে এক্টিং প্ৰেচিডেণ্ট ছেক্ৰেটাৰী অফিচ বেয়াৰৰ আমি মানে ছিলেক্ট কৰিছোঁ আৰু বেলেগেতো আমি মানে এতিয়া যি মানে কাউন্সিলৰ ফালৰ পৰা কাষ্টমাৰী লটো বিচাৰিছে সেই কাষ্টমাৰী লটো আমি মানে আজি আমি হাউচত পাছ কৰিছোঁ মানে ডিছকাছ কৰিছোঁ যে উইদিন শ্বৰ্ট টাইম আমি মানে এইটো বস্তুটো আমি কাউন্সিলত মানে হেণ্ডঅভাৰ কৰিম আমাৰ কাষ্টমাৰী লৰ কমিটি নহয় তাৰ কাষ্টমাৰী লৰ কিতাপ সংবিধান Dongkamu campaign Wiki Be Karbiang Long Lai Hamran Multi Utility Building Conference Hall along BJP Socheng Mandal Committee pen patir pi ponsi kangdang amaya long arpu kachepek asai kedeng pon Lakha Pli Socheng MAC constituency arlo Bharatiya Janata Party pen joint extended amai kapamana long kadokawe don pharoi sirap hokep armu APHLC ASDC Congress pen pidong amira long kachingbe dun Joint extended meeting ke dolong abarim Socheng VDC chairman Roman Bator Kacharipon amayalong aluhiaman pen lakha ingkoi boithalang so MLA Rup Singh Teron MEC head Singrong Pharpen ke chenglok BJP ansu se kapang tang ponje phan ongdunga muluk chetodun Socheng long extended amai dolo la to amai do hut ke kaprek aparti pen da konang dum thudo basically bangke IPLC la pen ASDC la pen Congress pen la nang dono la jalang tung pan nitum deng pon lo pen tum chuni lo nitum klem pon pa me nang ke bang tian hiri bangke poselang tum pan deng pon masih ditum hiri lo ni da bangke ke dam tang Roman Pator ta klem lo la jalang ni pana bangke pothot district committee long se indak pon lo la se non pothot mana langli mondol committee la bangke pothot mana dak komisioner lo jalo Lahore Singh Group ansi mondol committee pe pinar pu pipon lo Bangso joint extended amai long Socheng constituency ansu se kapaching thor ponji aphan pura arpu ke pek padu
Arpu ke pegalong Karbiang Autonomous Council Fishery Board Chairman Joy Singh Kro phan Socheng BDC Chairman Hamren Municipal Board Ward Commissioner Lahore Singh Kro phan HMB Vice Chairman Lapen Socheng Mandal Committee Mai Phubasa Terona phan BLCC Chairman Arpu Pekposi Karcho Padupon Hamren Municipal Board angkang kenam tangahut DPR ki pit ateng jongsi tangka nang lilote Ward number isi pen troxia nangkang mesen kacheleng atwar ki PG lapen kapang thirasai kedeng ponje phan pini arpu kedeng dona bangpu Lahore Singh Kro pen pherang kyang no lamthe paklang nitum kedam tang tame Bharatiya Janata Party dak Socheng Mondor angkang ansose song kapang tang thia phan nitum chetan chimom pomom la soteng mesin pini bangai jon extended mai long litum dak district president tameng kitong lo la solong litum kadukowe PHLC SDC la congress don paru sira don phok bagai sap nang jon lo sitame kedolang don paru phok bag sinang jon ni lo sitame ke bon pu social media long sap sup kachet thang jon ni marong jak tum bang ke bang ni dokok lo la si ke bang gilang ponsi litum klempon po la si dak bang ke la bangso jon extended mai long litum dam tang litum CM Dr. Toliram hang na pin karateng mensi ni litum dak answer say wrong tokon long patin thori phan dak VDC chairman BLCC chairman sani ni hin pen se pipon lo CM sar jitu na pen khada tank pen la pen dak hamren long same ke dam tang ni si vice chairman ki pon bom lo setame non ni phan dak Bharatiya Janata Party atum la pen ni tuma CM MP MLA tum na kang hon ni bang MEC dam joilo la so teng mesin ni vice chairman bang ke dak buthot kasolaya phan ni tum dak ward commissioner lo ward number 4 commissioner Lahore Singh Kro phan si pipon thulo nili aprang si churu la nitum Karbiang Long Autonomous Council Dr. CM Tuliram Ronghang lapen MP Horen Singh be lapen boithalang so disnong MLA Sir Rup Singh Teron lapen dak niltuma local MEC lo Het Singh Rong Pharsar phan pini la so ang hoi nili phan alangli MEC kedam tang dak vice chairman sikhi bom la so pen alangli puthot promotion lo MEC yang hoi alangli council long lidun lo la so long puthot la so dimalong kapa pleng thuya phan niltum kaching hon team Karbiang Long pen nili phan puthot dak vice chairman ang hoi nang epek pen nili dak commissioner la pen chairman office staff pen jenglok kadu kawe nili unan nili jongjung pen pustame dak niningak long pen ke klem ponji ka boria phan nili chisig lo Hamren pen Daniel hi Karbiang Long live Pirthe long ason dina khaita methang alamaki pindeng sumpot kaching hondo lasonsi kedam tang chiti ni phai krip clear ni centrally ben kheronia long Hindi divas talon pon Bangso Hindi divas muning pen ke adang ke the pen katalon pon je phan chisik pon lobusi maipu Rajkumar Chauhan pen than pon Karbiang Long Hindi Bhashi Sangstha lapen Karbiang Long Hindi Bhashi Chatro Sangstha tung Chelangsi Khironi Odutirem Holalong Hindi Divas Alira Champen Talon Pon Bangso Katalon Pon Amai Long Arnisia Pharmana Jai Mek Deng Pon Hindi Divas Katalon Pon ke Chengsia Sayang Deng Ason Alang Litum Amethang Methang Alamaing Thur Pon lo lapen Karlitang Aduma Phan Chikimo Pon Bangso Phi School of Somaratum Pen Armu Chijeng Damlo Laso Pig Charlie Bang Somar Tumangbong quiz competition hirjir kihir lason si kachetong Charlie Bang Tumangbong chepate padupot kijutsi rat piamai ason ingni pon bangso mai long EM Rina terang pilapen MEC Pawan Kumar Rayatum chetong dun bangso mai long si Karbiang Long arlo alang litumau somar pining HSLC HS asat lang along ki undona tumaphan nong e pajirpon Kheroni pen Mohanteron Karbiang Long live Pinia Abirta bangki lapon se kangton iglo domi thangme kardong